ព្រះករុណាគុណម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គនិងពុទ្ធបរិស័ទសាធុសប្បុរសរស្រីទាំងអស់ចូលរួមព្រះសន្តាប់និងស្ដាប់នៅព្រះធម៌វិសេសទេសនាដូចតទៅ សមាទិដ្ឋិឲ្យយល់ឃើញត្រូវមាននកាយយល់ឃើញត្រូវយល់ត្រូវនឹងតល់ទៅយើងមានបញ្ញាសិន ហើយទោះតែធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យមានបញ្ញាបញ្ញាកើតមកពីការស្ដាប់បញ្ញាកើតមកពីការត្រេះរិះវិមង្សាសមាសង្កេបៈការត្រេះរិះត្រូវយល់ត្រូវណោះដល់ចំណុចខាងក្រោមមកអ្នកដែលអាត្មាសូត្រខាងដើមអត្ថង្គិកមៈទាំង 8 មិនទាន់ចប់ទេសមាទិដ្ឋិមានទិដ្ឋិយល់ត្រូវមិនបានអធិប្បាយទាំងអស់ទេគ្រាន់តែញាតញោមស្ដាប់សមាទិដ្ឋិមានទិដ្ឋិយល់ឃើញត្រូវ សមាកម្មន្តោមានការងារល្អសមាអាជីវៈមានការចិញ្ចឹមជីវិតត្រូវការងារល្អគឺការងារទាំងឡាយដែលប្រាសចាកនៅការងារខុសទាំងឡាយនៅចំនួនខុសទាំងឡាយ5ប្រការអាត្មាធ្លាប់ទេហើយសមាអាជីវៈការចិញ្ចឹមជីវិតត្រូវសមាវាយាមោការព្យាយាមត្រូវ ញាតញោមពុទ្ធបរិស័ទថ្ងៃនេះយើងសិតទៅព្យាយាមត្រូវហើយខំប្រឹងលះកាត់ពេលវេលាដើម្បីតម្លៃយកហិរញ្ញវត្ថុលុយកាក់ប្រាក់កាសបន្តិចបន្តួចខំប្រឹងសន្សំមកផ្ដាច់ពីមាត់ក្នុងរតពីកកូនចៅប្រុសស្រីយកមកធ្វើបុណ្យបំពេញបុណ្យឲ្យទានឈ្មោះថាយើងព្យាយាមត្រូវគឺព្យាយាមបំពេញបុណ្យសន្សំបុណ្យព្យាយាមរក្សានៅគុណតម្លៃនៃសេចក្ដីល្អសមាសតិមាននៅសតិរលឹកត្រូវ រលឹករឿយៗព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងក្នុងអភិធម្ម3ដកក្នុងបរមត្ថធម៌មានអជ្រាលជ្រៅត្រង់ដែលសតិនេះហើយគឺជាថ្នាំសតិនេះហើយគឺជាខ្សែចងសតិនេះហើយគឺជាខ្សែរុំសម្រាប់ចងចិត្តសម្រាប់ព្យាបាលចិត្តសម្រាប់ដាស់តឿនចិត្តសម្រាប់ឃុំឃាំងចិត្ត សម្រាប់ដាស់តឿនកាយសម្រាប់ចងកាយសម្រាប់ដាស់តឿនមាត់សម្រាប់ចងមាត់របស់យើងនឹងឲ្យធ្វើតែអំពើល្អគឺមានតែសតិនេះមួយគត់ដែលគេឲ្យឈ្មោះថាមនុស្សមកពីមានសតិមានធម្មសញ្ញាដឹងខុសដឹងត្រូវដឹងល្អដឹងអាក្រក់ដឹងសដឹងខ្មៅដឹងម៉ែដឹងឪដឹងបងដឹងបាបដឹងកូនដឹងទោសដឹងវត្តដឹងវ៉ាដឹងយាយដឹងតាដឹងចាស់ដឹងទុំដឹងបងប្អូនដឹងកូនដឹងចៅមកពីមានធម្មសញ្ញាសង្កល់ មកពីមានសតិចេះរលឹកនឹកឃើញយល់ត្រូវបើអត់មានសតិមិនឲ្យឈ្មោះថាមនុស្សទេមនុស្សណាខ្លះដែលអត់មានសតិមិនឲ្យឈ្មោះថាមនុស្សមិនស្គាល់ម៉ែមិនស្គាល់ឪមកពីអត់មានធម្មសញ្ញាប្រព្រឹត្តធ្វើនៅអំពើអបាយមុខបញ្ចវរៀបផ្សេងៗកាប់សម្លាប់ម៉ែឪឯងក៏ហ៊ានមកពីគ្មានសតិរលឹកនឹកឃើញ ប្រព្រឹត្តធ្វើនៅអំពើអាក្រក់ក៏មកពីគ្មានសតិនឹងដាក់តឿនរលឹកនឹកឃើញអញ្ចឹងសតិនេះគឺជាខ្សែចងដ៏រឹងមាំមានតែសតិនេះទេដែលចងចិត្តបានអត់មានវត្ថុអ្វីដល់តែក្រៅអំពីសតិនេះទេអញ្ចឹងហើយបានជាព្រះអង្គហាមក្នុងសិក្ខាបទទី 5 លោកម្ចាស់បានលើកហើយសិក្ខាបទទី5ដែលយើងសុំស្អីញាតិញោមសុរាមិនអញ្ចឹងណាហេតុអីបានព្រះអង្គហាម មកពីចូលជាតិនឹងហើយវាបាត់បង់សតិសតិនឹងវិលែងតាំងនៅមមការបលែងតាំងនៅមមហើយនាំឲ្យបុគ្គលនោះប្រព្រឹត្តធ្វើនៅអំពើអាក្រក់បាបញ្ចវរៀបផ្សេងៗនោះហើយមកពីមិនមានសតិអញ្ចឹងត្រូវតែមានសតិរលឹករឿយៗហើយត្រូវតែរលឹកត្រូវទៀតពររលឹកត្រូវទៀត តិចតិចរលឹកគុណពុទ្ធតិចតិចរលឹកគុណពធតិចតិចរលឹកគុណបធរតិចតិចរលឹកគុណបសង្ឃរលឹកលោញាក់ពីគេងឡើងរលឹកពុទ្ធបធរបសង្ឃចូលនិនត្រាវិញរលឹកគុណពុទ្ធបធរបសង្ឃប៉ែតបែបមិនសូវចឹងទេញាតញោមអាត្មាសង្ស័យបើមិនជឿយាយចាក់យាយណាមួយប្រកែកខ្ញុំចាក់ពុបលោកបើមិនយាយច្រែកយកតាឡោះហ្នឹងមិនមែនញោមហើយបើតាចាក់ពុបគាត់ស្រែកយកយាយឬក៏អីផ្សេងចាំបើមិនស្រែកយកតាក៏ទុយលែងតែមិនមែនយាយ អត់នឹកឃើញពុទ្ធបធរប្រសងមកពីអីបានជាយើងចាក់ពុទ្ធញាក់តោះអានឹងមកពីសតិរបស់យើងវាមិនរលឹកអរធម៌វារលឹកអរតែអានឹងនោះណាយាយតានតានញោមបើសតិយើងរលឹកទៅខាងអីចាំខាងហ្នឹងអ្នកដែលរលឹកពុទ្ធបធរប្រសងរឿយរឿយពេលណាក៏រលឹកពុទ្ធបធរប្រសងញោមសាក់ចាក់ទៅ100តាំង100បាក់ជាភ្នាក់ឡើងអរទៅពុទ្ធបធរប្រសងមែនមែនញោមអញ្ចឹងសតិនឹងត្រូវតែរលឹករឿយរឿយហើយរលឹកត្រូវទៀតញាតញោម សមាធិមានការតម្កល់ចិត្តត្រូវព្រោះតម្កល់ចិត្តត្រូវ
cần nam toàn tập thơ sa ma thị ban tế bị vô miên lục cú nặc cú đại quan bằng hiến sa ma thị quan bị áp tại trong thơ sa ma thị ban to tại châu nông phải làng nông cầm thọ ban tập thơ sa ma thị ban huyền mạnh chẳng ngày ná nhẹ nhõm sa ma thị mình chạm bạch tâu làng nông cầm thọ tế ca tổng cò chật ni thơ nơi ti na còn lại na có ban đai ao tại tì ngặt tè rò bò dương có ban không phải ngập tì sa mò sàn có bàn dọc ở vầy mùi dọc mọc bì chà ra nà chìa rằm ọt miên chăm bạch tự không phải là anh không còn mò bàn phơ sa mò thị bàn thế ngớp là kru khlạc bì dô tiên ngớp chanh bởi dương phên phân hai ngớp chanh thì phân smuk tạ đại sa mò thị ai đại vì bạc sa ná đại ca đồng còi chất hay mến thế nhận nhòm khi xa ông lê thầm meditation bổ mô lò rong ở mùl cứ nâu lơi chất dương ngày nay trong nhôm đa con tay sợ tệ bò dương rồi lấp khơi thò dọc ở vây mọc mùi chìa rắm có chmọc thà sở ma thịt đại bị cha rà na rơi rơi nông ảnh lấy chỉ lẹ cả nạ tăng bay cho ưu tìa hò đa ơi chăng nực khơi bị cha na ảnh lấy chăng tục khang ảnh nạ ta cơn mọc mình tiên tọt cơn mọc chỉ tục rụp riêng cài nhầm mình mên chìa rồi bọc nhầm nào chẳng nát can cả bộ nâng bị cha na tự rụp nên mình men chỉ rụp thế rụp bay rụp rụp nhom này sẵn để chia là bọc chay kê nhom đang tập ở bàn của man kia thế rụp nâng đang ngày na kỳ do tự vinh sách tâm men bỏ dường có anh đâu bị cha na còn nâng đấy nhận nhom mày ao mò tha ca đồng cò chật bàn ca bị cha na do cả vây môi mọc chìa rắm bị pro sa ma thị mình chạm bạch đòn coi thế dương đau chật cầm cột vừa bàn tay mình toạc khỏi thế chân nhiệt nhôm cũng oi kết thà trong vừa sa ma thị to tận lẹ bằng đây lẹ bằng cô nửa đầu bảy nông bàn từ thứ bàn ở tây nhôm không tè nhôm có ai vừa bàn tay đầm cò chật bàn tay mình bị chạy về ngay tiệt tế sa ma tận thế ao vô khơi trâu nè vô khơi trâu hay ăn thang thì mẹ thằng bay chạy cây và nâng cho mình bàn ăn thì bài tới phổ thoa nó bà thì bài về nhá nhộm hay thử ăn thì bài môi môi tè mà tê hai ỏi ấy à lời này cứ bị chạy nhận nhộm bột bò thì sạt tì môi bột thê bạc sàn ná chạy lại chìm bột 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 tì bì ăn thân thì kê mẹ cô bạc sàn ná chạy lại nóng ăn thang thì mẹ thằng bay ai tì bay cứ vị rìa kê bạc sàn ná ca chạy lại nóng ca bạc chạy nâu đầm rầy vị rìa kẹt cư đầm rê trê trò al bình chất chăn rìa kẹt chọp chùm bẹt bình chất tự lưu rồi bỏ vầy mùi vật phụ cam cả đây kỵ lạc sở cam cả đây bình chất tự lưu rú rứ có bình chất tự lưu trọp sầm bạc bình chất tự lưu xoa mấy rứ bình chất tự lưu đông khẽ rì dì bình chất tự lưu con rứ có bình chất tự lưu chào bình chất từ lưỡi cổ vắn rồi bình chất từ lưỡi chiến rồi bình chất từ lưỡi sải cỏ vị rìa kẹ cứ cà prà chạ cứ prà chạ ở độ bọc cầu khôn tiếng nô mẹ miên đầm rê tre trò al nong bánh chạ cà mà côn tiếng pram lê miên lê chọp chìm pẹ nọc nong lô cổ thò tem của bay miên liệp miên dục ắt dục sọc sờ sờ nền tì lê miên đầm rê tre trò al chọp chìm pẹ từ lưỡi độ bọc tiếng nô bà sân chỉ khuôn dương bà cha nâu đầm rê trê trò a tầng nê hai bọc cô na đài lê miên đầm rê lê miên rìa kẹ trê trò a bên chạch chọp chụp bẹ bọc cô nô hai đài nhôm trâu bầu chì bọc cô nô hai đài nhôm trâu triệt la bọc cô nô hai đài nhôm trâu trê o bên chạch đào chì mùi nô hai chì sạp bò rò nô hai chì bọc cô đài dương cô bầu chì nô hai chì vật thọc đài dương cô bầu chì chẳng hai bàn nhìn nhìn nhôm khla xu ở thơm à đi con à sẽ may rõ ngay nên nâu miên sao ta tới đi con thấy bởi miên sao ta ta kể mơ dần mạch tớ bàn đăng thà nè nốt bàn sao ta à thơm à bởi chạy ta nhôm bởi bốt ta sạc sạc tệ con ta nít tớ còn lo mò bàn bí bóng pram rồi hà sạc bổng bay mình toàn ọc tê sao ta bởi mình toàn ọc tê sao ta ta hết bởi hạ rõ hôn lên miên hời tại thật trăm sao ta nâu miền xạ cờ tía cờ nâu miền đai sao mày nè bần xua thầm mơ ở mách bàn đăng tờ sao ta ồ bà đi con nhóm cả ná xong say ta kì mơ tờ dây ná oi tờ cao sọ sát sát liệp bẹo sọ plâng plâng vô cả tạp châu vọt rò ngay ở nâng ai sao ta đi con mềm tê nhẹt nhộm sao ta mình xung qua ta liệt bẹo xa mình xung qua ta cao sọ ai cầm mình xung qua ta xa lắc xa lắc tiệp đại mới châu rừng sờ dây, ta chả dây xua rừng sờ lắm.
mình xâm quan nẹ bàn xâm rạch phò chọn phô nạ sao ta cả đôi sạc cả tia đó là nà kia cả đôi à hạt cả đôi mình xâm quan lơ ca xuyệt vẹt xó hai cổ mình xâm quan lơ ca cao xó mình xâm quan thả bà cô nụ xa lạc bộ màn thế bảo sân chỉ quát xâm xa lạc bộ bầy rước xâm xa lạc đọc à lâu trao nàng chẳng nó dễ nhóm luôn quát cao bì môn nâu xâm xa lạc bàm nâu hốt bài chung khi nê chỉ mua dây dây xa lạc bàm bàm đó ta quát chạp bàm lạng xâm xa lạc bộ bầy phliếm quát lên hốt bài chỉ mua nẹ xa lạc bàm lên hốt bài chỉ mua nẹ xa lạc bàm hay đây quát tha nẹ nụ côn là thò tuyệt chiêng khnhông côn là thò bộ chiêng quát quát xa lạc bàm khnhông tích khnhông xa lạc lạng chiêng quát hay chăng à quát sao mà đòi cái nhóm tới nhóm sao khăn chuyện quát buộc nhóm sao phẩm bấy quát tập thể âm thái để cồn hay cái ná sao khăn chuyện quát cái ná mình thấu tàu bài chỉ môi quát tới buộc viêm xăm rương tha xăm rư mình xăm mình mẹ nâu lời dây sao phẩm bấy nẹ tha luôn quát tê xăm rư mình xăm nẹ na nẹ riệp chồng ai cư dương nẹ sao phạm dương nẹ côn là thoa tiếp ni nẹ nè dây mẹn quát nẹ dây thế toàn toàn nhộm mình quát luôn quát nẹ nè dây thế cứ nẹ đại con là thoa tiếp nó dương tạo đăng đai đăng tạo cọt sờ bẩm bay sờ đọc cọt chạp bật thì cha nhom nâu mây nhom sờ pram nhom con là thoa tiếp chiên cọt chẳng dương tạo cờ giúp cho mày cọt hộp kia cọt tay dương cầm hộp chồ cọt anh ấy nẹ sờ pram thế nẹ này dây bận bạc quạt mau cọt uốn tay chẳng nhom xịa bẹ so xâm xe bẩm bay buôn chân nam ấy nhom tần đầu là anh nôm cầm mau nhom mẹ sào ta đại nhom mẹ nhom sào ta đại dây nhom mẹ sào ta nhom sạ cờ tia nhom dục mấy nó sụp bắn khơi như là tham su khởi lại tham su cái chạm nhom hai bạn anh đang to tàu khang nọ kia đây anh miền mau để con bẹt đây anh miền mau bỏ ngàn này tết tàu khang nọ kia đây sao ta cái anh sầm quan chẳng thể nhận nhom lên miền ca bạc can chìm po át ta tua luôn này tiệt hai lên miền ca bạc can này bắn cái lấy đầu miền sao ta nó sao ta sạ cái tiền này kia cái lấy đầu miền này bắn quan ta sao sao bắn tay ca bạc can tu luôn đi lên miền thế này nhận nhom lên uốn ẩm nuốt uốn am chân mau thay chân nhom bị áp cái tật nhom sờ phòng bay sờ đập lên uốn chân kia đây mà nâu uốn chân trong những liệp bẹ ai cao sợ giống mấy con mén thì nẹt sầm lại và thoa tròn cổ đài toàn toàn giấy nàng ơi ai ma bị che ơi nhé ở miền sờ phòng bay mà hô bay chỉ mũi sờ bị áp tới sau mong sờ như ngọt tê nhom ngọt tê ở miền sờ phòng bay mà hô mũi sờ bị áp đạch sờ rồi có sau mong sờ ở miền dịch hà bật cái lấy nan dây chẳng chê này dây ngọt tê ai bờ sau mong sờ dương nó dịch hà bật bờ dương mà ăn mới nhận nhom bị ca này chỉ kí miền ly ô cha ham bay là nghe mấy bạn bè ham bay là nghe bà hộp chở anh ta chạy bê ta vừa nặng cười nịch cười nổ miền cầm lăng chân bạn bè lục ham đó đó tập bê tay hai tay bạn bè ông ham này chỉ khi miền lía cạp hạt cả em thay mà sau đôi xây rồi băng nông nó có cho bà dương chong liếp liếp tao bà dương chôn tao bà xòm bà nhầm mà ở linh xo lại chạy nấy đó tôi liếp bà mấy tiết nhóm vì họ cả lại xòm mềm khơi chăng bọn mình chăng ở dương liếp tới nó mà miền đầm rác sẽ lãnh cho chụp đẹp con ông luôn nó vỡ thò ấy kìm khơi mong côi sát sang tạc luôn nó bảo mau con ông chuyển nông bênh tích tích tiên nhà nên tao tích tích bẩn tiên nhà nông tao tích tích mơ cái cho đây tao tích tích mơ này tao bán xây ra thò chôn kề nhộn anh năng hai để dương tế cho luôn dương năng bàn bỏ ông lục ham nóng ná thần nhẹ là xa xa bẩm bay năng tì bì năng ham mình oi phạt cả đấy thay mà sao rõm chiếc đôi xây là băm con ông nó có hay bởi chồng phạt mà sao gọi thơm ai vô tập phạt lên cờ hay bởi chồng chiếc tớ đầm cao tớ tiết á bởi mê khổ dương lưu xôn mà đoan đạch phóng bởi dây còn là chạp đầm lắm đạch phẩm toàn bàn chiếc phóng bởi là ham quá đạch bà đó vậy à mấy bà đại bộ sao là tất mót tiệt chỗ đại cùn cái mê cổ ở lên nhá ở miền trai là tốt ọt vắng miền thâm mình là tốt ọt chân chân tại chiến cái chiến cả hay về lên bờ ruộng lên xa lên là oi tiền hời à nắng bàn dương tàu và can luôn dương chắc quy cha nó sẽ khá bắt năng với men và can mau bị sao mau mau bị hộp bài trùng cái này được mau bị coi gì mùi nhạt sờ tam dương tàu coi bộ chiến men đây ăn coi phô nước oi cha tiền nhiều mỡ nào ôi cha nó mẹn chăm bạch tao tầng côi lơ nhiệt nhau khlát trẻ tiền có tha đầy con na ôi cha nó phải ăn lúc xâm đai ta ham bằng côi ti xin na xin na xâm ran ti xin na xin na có bọc buộc của man ngày môn cả na ta xong cả tiền kê kỷ hiệp chăm bọn kê nó lơ tè cả na ọt hiên là ơn tên đi con bọc bê
mấy ba tay chẳng thì đã nhôm à nhôm. Anh đang mau bị vô cho bà nó nhôm mà. Vìa mẹ nó lưu tia là ơn bàn thì anh đang tìm ra nào thì nạc bố mẹ đi. Cứ phục bà prom chiên trăm và nàng vàng non tóc cả ấy sẽ lấy prom để dương côi nè. Vì là o bê, vì chào chai bê, nó mà râm bỏ dương nó bị chọp cho bẹt tiệt à. Này dây ruộng cứ bỏ ăn trong ở dương mình miên nơi sẽ đây sẽ lanh bênh chất chọp cho bẹt chân. Màn bỏ ăn bảnh nhắc nơi sẽ khác bọt nó. Xâm rạp nẹ ra xa nơi sẽ khác bọt nâng ở chế ọt sẵn cọt khá luôn dương. Bỏ chế ọt sẵn cọt khá luôn dương. Trong kết tử thơ nó lưu trọng thân áp của bạn ở miền lành cùi áp to thì vậy. Ất miền toa ta tục bốn phê tòi chăng bốn phê mẹ nê ạ toa tê. Nâng toàn toàn dế. Ai à nì xong xơ bàn tràn. Nẹ xơ bằng bay gà đôi xơ bằng ba pram gà đôi mần toa tê mần toa ta xơ bốn xơ tiệp xơ tụ xơ thông mê rết hả nhớ. Xong dì khá bọt gà man gà bàn nè. Thế em gà bàn bằng bay gà bàn bọc gà bàn. Bân xâm khăn môn nâng dương lao toa xơ bằng bay vì tàu miên cử khẳng cỡ ôm. Thông mà đa dương thơ tiêm mà nạc bông tờ lơ thế thông miên cư ạc rao nè. Sa lơ đôi khi nê chân đai nhộn. Bà nà thma thơ mà đo lơ mau bị khư khổ mà à. Nhộn. À lơ mà cư khổ mà lâu lâu mà lơ vậy nha. Dây dây xong sơ chân đai nhộn. Trâu tờ miên cư nê sân chăm tạc đo sơ bông bay sơ đọp. Cư khổ mà ai nhệt nhộn. Sơ bẻ em đang sân. Cổng chạp đàm lăng ấy anh bàn sờ bay tập bàn cùi môi dây dây xò xò. Nó ở đây mến ấy. Ở miền cửa cả cầu này sân. Tao sẽ khá bọt pram nâng nhôm và càng chọp lọp bàn hơi được nâu. Bây giờ mà xa một bọn xâm đầy chè. Rồi miền nẹ xua ta để con. Nẹ xong sờ pram lên lẹ bài hơi mến thế. Để con bàn mà nông tiết hơi ôi tầm miền sờ pram. Thật xa thụ bọc bay hơi. Bây giờ lục thạp trâu. Trâu hai ai tại dương và càng chọp. Tại khai viêm chọp là hốt nóng na gì. Viêm ban là hốt ấy. Nhớ không? Vậy nhóm mày nhóm càng toàn ta xong sớm mà ngay ôi bò con tận ta bì xa thế. Đào bàn ta xong sớm mà Phật tôi là nghe chê và nó ngay từ mình bàn màu mà nụ tiết nhờ nhóm nghe thế. Bà ban chọp là hốt thì mình ấy nhờ nhóm khai ta viêm chọp nóng na. Bà chọp là hốt thì anh ta xa thụ bà bây hai bà gọt nát. Bất chỉ bán màu mà nụ tiền. Nó, bạn mà nó xa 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 tầng trả tiền. Bà con nó thọc phô mẹn tên thì việc xa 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 tầng trả bởi nó biến nghề đi. Nhưng chẳng, xa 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 tầng ổn nên nâng bán bà sân bà dương bà càng chọp chọp lọp. Chăm chăm môn nâng tà đo xa bà bây giờ miên là cực khẳng khổm đi sân. Nó, cực khẳng khổm đi sân. Xong xa bà em nâng tà khuôn dương với ai tóc xa ngọt bà này nâu. Sẽ khá bà tầng bà nâng bà càng chọp bàn hơi nâu. Mình sao mòn tế chọn xa bà bây chăm tà xa bà bây tiệt cho. Bà nâng mình tỏ tê nhổ. Nhôm xong pram, tệ đạch bi xo bay gọp ra sao chuyện ọt đại. Toàn đấy nhổ. Bắn mẹn ôi nhôm và đạch xo cháu lên mẹn ấy. Xong pram đạch bi xo bay gọp ra sao chuyện ọt. Rư cơ xong pram đạch bay xo bi gọp ra sao chuyện ọt. Xong pram đạch buồn xo mùi gọp ra sao chuyện ọt ở linh đại. Toàn vậy. Nô nhôm thlop đam phò la nụ phò. Rụt sâu chọc. Bị môn lãng, tôi chia cả sĩ co dương phương sâu tràn, tôi xung mạnh chắc ngay dễ. Xung tao việc bay cùng thông về bàn phò là tràn, vì là ồ. Đó là lâu kì chơi cứ mạch chăm xung tới cỡ này chung thai đầy hái chua rò hái dô xe mau chê nhói bài dô tùm ồ. Bánh ạp ruột bài dô nó bị xua mến, bánh thật phò về sâu bàn tràn đôi xung, mẹn dễ. Bánh tuộc bay chia với mình bàn tràn đôi xung đòi hỏi tư ạch tình này sẽ đầy được lấy mô có bàn thọ lạc lạc đại. Giang nà mình. Nhớ không? Giang nà mình. Sơ dương sông bon dương mà thư cả đôi khỉ. Sơ sông pram. Tại bờ mình bàn pram. Ai tự dương bàn thư bàn bạc để bạc đạch lạc có cung tại bàn thọ lạc một bánh lạc đại. Toàn đấy gì ấy? À, thầm ăn lược ở tìa hoa nghe nghe vô bà nắng ai nhồm vô tìm đăng thàm bạch tế nà nhồm. Chẳng phải chạy nhiệt nhồm bột bò đi sát. Ai chạy cho bác hai an đi xong sơ nhiệt nhồm thu lọt sạp á lục ai trong gối thàm mách. Xây lên là sục cả tăng giòn tệ, xây lên là phô cả xàm bởi tía, xây lên là nít bụi tăng giòn tệ. Ca rẽ xa sơ, an đi xong rồi bọt sơ, nó mở dưỡng bàn dịch đầy sọc. Rùa sơ. Sẽ rắc miên áp tình này thay chỉ có báo, chỉ cổng bù, chỉ áp thạp phải chạy. Sao nó mà dương bàn sẽ gây sọc. Sao nó mà dương bàn sẽ gây sọc. Sọc cai, sọc vị cha, sọc chật cai, vị về chật, vị về ốc, vị thị vị về.
sau này hơi chỉ tu diền ngọc tiền cai ngọc tiền vị cha ngọc tiền chất nông sự mà thị chẳng sau ti môi an thì xong rồi bắt sau non mà dương ban nơi sự đại sốc còn non mà dương ban nơi sự đại sốc ti pì an thì xong rồi bắt sau non mà dương ban nộp hộ của trọp trần ti bảy an thì xong rồi bắt sau chiêu bạn thì say nom ở dương ban trạc đăng nâu anh trạc samma sampu thì nhìn chẳng nẹ ra xa sơ ban phò lần chẳng bân tại môn nâng ban phò lần chẳng to thì dương bà can cho bà ban mọt mong sát bò thì sắp thô rập hòng kệ cây vì an đen chạm mà đây vẹn vì lật thẳng bệ dư vẹn bọt tăng nẹ dân năng vô ê cà căng tà thê vô xây lăng ạ nô rẹ thạm miên nà ca sô bê sơ la hôn tà sơ ti sơ kì rà vì sát tại đây vách tại việc không được xa nó xuất rực bông rồi bỏ việc dàng nà sát chăm ở đây việc không được xa nó còn tươi rửa rôm rồi bỏ việc dàng nà rì ai bỏ côn miên tập nệch mà khang cái không thay ra xa nệch mà khang tiệt dàng nà chậm nay ai miết đa bay đa cao bỏ miên bọt thì đa bỏ xây chỉ tì xa lạnh hơi quát không thay ra xa nặng nòm bỏng bay chỉ tì xa lạnh bọt chỉ tì xa lạnh rồi bỏ quát dàng nà dàng nà mình nhôm xa lạnh phô tàng bay ni tàng sốc tàng phô cửa trọp tàng bẹt nằm biên cỏ cu cọ bay thay ra xa xa là bỏ nhôm chọp xa là bỏ nhôm vách xa là bỏ nhôm spia xa là bỏ nhôm tàng đó tàng hai bắt để bắt ở bàn là o mót mong đôi chìa bộ côn buôn phụ càng lớn nịch nốt phô tàng bay nịch nâng xâm rạch bởi dòi cơn miên tàng tất thắc thò mì cắt thạc bởi dô chì nẹ bởi dòi bạch cho bọn cơ cơ xăm bà ra dư cắt thạc bởi dô chì nẹ bởi dòi nâu à nà cốt chì chìa cơ cơ Clay bằng nâng cho nè yay mùi tiết bằng chọc song kê bát sơn nà ka chia clan a knong bê sơn tay ari ray knong sang karata nát nà nhôm bê chia rừng sang karata nát tay nà nhôm trout the chia clan trout the tray ao chim mùi sang karata nát ao nhôm tray ao chim mùi sang kum tray ao chim mùi bọc kul tân tay nhôm trách o chỉ môi xong, công trách o chỉ môi bọc cổ. Phước xong cả tiên, công phước ba thì bọc cả lị tiền. Toàn đấy. Ôi chỉ đạt là chăm, lâu tha tam lô. Nhông bà cả rà na. Xôm bồ chi. Chỉ đạt là. Chỉ môi xong cả rà tà nạ. Tại nhông bà cả rà na. Mình bồ chi. Mình chỉ đạt là chấm bố bọc cùl. Ờ, trả lời. Ờ, thả tiệt. Nhông bệ cả rà na. Thơ bôn. Ai tiên. Chia xong cả tiền. Tại nhông bệ cả rà na. Mình thơ bôn. Mình ao tiền chia ba để bọc cái lị tiền cứ tiền nị dung bọc cồn ai sẽ đạp vô lấy bạn đang vô lấy vô lấy ná à bởi vô lấy bạn trả thì bài thì tới bạn khai trên vô là ngoan nó là nhộn à mày tao chỉ đẹp là chỉ mùi xong biết là xong không ông bèo vì nấy chấp bị buồn ông lần tao bạn ao chứ mất thật xong môi ông mình ao chứ mất thật xong bi ông mình ao chứ mất thật xong bay ông mình ao chứ mất thật xong toa tại buôn ông không bèo vì nấy chẳng bao bọc côn môi bọc bật ạ cọ nhớ mà bao bọc côn môi bọc bật ạ cọ ở tiêu hoa ta vọt cò cho lô co nâng bọc bật ạ cọ nà nâng á dây nâng đăng khơi lô nâng miên say khmây chô cọt nhận nhận rư cỏ lô nâng chết cho bài là nghi dây dân cho cổng non kia tờ thơ bon vọt nâng cổng do bài tờ vừa kênh lô vọt nâng vọt nâng cao đây lô nâng chết dương cổng do chẳng hàn tàu bậc kênh chẳng phô mộc bậc cổ nâng rư cỏ chết ra chẳng môi bậc cổ nâng tay dương vua xã tờ vọt nâng đặt tay bon tay dương bầu chi chỉ môi xong mình men thư chỉ môi bậc cổ nâng thế toàn nhộm tại bởi dương nâng tập bậc cổ nâng của bậc đặc rõ men song ăn nâng của bậc đặc rõ men dương nâu tập vai cùng chẳng phải để chặt dương men vai cùng bậc cổ là rõ nâng nói chặt dương nâu song này nọ men nhộm anh nông ơi bon nâu tập ban phần tài nẹt sọc mai dương nhộm ơi mình để chặt này na ôi tập miên lộ vọt na của bậc đặc rõ lộ ăn xây tiền bất chợt bài anh mình xây tập vọt nâng men nhộm
Vọt ni vì mân là o, vọt nu vì mân là o, vọt ni bàn là o, miên vọt na là o, vọt na cọ nhộm. À say lơ bọc cô lời ta nẹ bọc bật. Công bọc can tật thệ chăng. Ai dây dây chờ chăng à. À ngày nay dương, cả thân vọt dương rư cọ. Càng bánh là vọt dương. Chàm đọc bê ngày say dương cất nòm kia tập vọt kì mà đò. Đại thà chăng ế. Căn bận ngày nay mà vọt dương chăm sai chăm từ vọt kì mà đón ai ná vọt kì à ná vọt dạ thầm ấy chắc ta chung ngọt nhu hè ná vọt dạ ná nó vọt kì nhu vô tăng chăng á nhu lâu bị chạc lấy bà năng cho tàu chạc la chỉ môi xong ấy tăng chất xong năng chật tòa buôn ong lang tớ bàn ao chmô tà xong ấy ương khó mà ong bì ong năng còng dô mà tốc nông chất nâu tà thơ bòn nâu tà chạc la sầm khăn cử chất dương năng bắt đau chìm cuộc xong cử ra tà nạc bòn cử sao năng chìm ra ơn cao ơn miên tốc chì dương thơ bòn bà kên chì môi bọc cô lô co đây bà bật khó năng cả đôi còn nâu tà bàn bòn sầm khăn chất và bò dương bắt đau chì môi năng xong nâu tại bàn bon bàn của sao phò nâu tại bình chân này nhóm hay là nát lô miền là nà phò chiêng lô tê tê này nhóm mà phò này vậy miền ấy tê đôi lồng chạm phải chạm càng đầm chân xong bay từ khâu ao cả miền đất vừa phò đặt nát đất tê này nhóm lồng miền khâu miền ao xịt đấy vừa áp từ tiên miền là pi rồi mấy áp này dây môn từ hồ cam đang khạc cho vào màn phò ra ấy tê mò mà thấu chết miền này vậy là nên cháu đâu đà nụ ai lố mẹ nó bà bò mẹ bà màn bò nâu bà bò chăng phải xe bò ai xe bò nâng tênh tà kẹt kẹt tới giao lông dấu mẹ bà bò bê bàn bò lô bà mẹ thò khá nông bà bà nắng sá đông thì à là lâu sá đông mẹ tên cả thma tâm bùa bì nam cao chiếm gần bàn àm bò chứ lộ lẹ lỗi bà mơ kẹt tịch thà sở đơn này đà lâu ơ đấy mình cho tập bà mình cao ớt nhộm lược lang bàn sạ đọt bàn lang nhiều mới bị chăng thằng này bị cào mà khơi kiều thằng nào đầy lệch nữa hài lột cho tập bẹ đó mày tới giấy mình bình tập bình đây hả chắc đã kìa kìa thì mình bị quạp tế bần còn đã đã lột phở cao phở phở cao đã phô ba mẹ là nà phô chiêng lột tê tê nhôm côn có ớt tẹ có ớt mà đai có ớt phúc có ớt bong có ớt bôn có ớt của vật bệnh chiên tra ấy có ớt đau hơi tao tao khâu ao cho luôn nó còn bị khmer là tiếc bây giờ qua bao nhiêu bài là nghe có vợ chẳng thấu bôi chia chia phai chỉ mồi xong nên hai chiều bậc cô để dân bôi chia đại lô không bằng ớt sừng cát nát bạn để bắt tam tho sắc xa tho a sĩ kha bên đây là bọc đẹp để miền bậc phía hai ở rồng luôn ban là o hai mà tu miền biển và đau hạt bột lột đầm gặp rong đầm rong lâu nhiệt nhôm bột bò để sạt nó ngồi ta tam còn long mi kia tại mũi đó là o bọc đẹp sờ ma sam bột tiền chẳng xong bàn bon bàn sờ phò cột kia bị thầm mà tiền liều liều cắt được này xong ca nó bảy nhà chặt lục một một nòi này sạch chặt phò cột kia nó nhiệt nhôm xong ạ nó mồ tình đi lấy bàn cho